Чӑваш ҫӗрӗ хӑйӗн 100 000 юрри-ташшипе чапа тухнӑскер, мӗн авалтанах тӗрлӗ музыка инструменчӗ ӑсталас тата вӗсемпе калас тӗлӗшпе палӑрнӑ. Шел те, кӗвӗ инструменчӗсенчен чылайӑшӗ паян манӑҫа тухса пырать. Шӑпах вӗсем ламран лама куҫакан кӗвӗ хатӗрӗсем пӑрахӑҫа ан тухчӑр тесе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ «Ялтан яла янратӑр купӑс» радиоконкурс пуҫарса янӑ. Ӑна чӑваш автономийӗ туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шӑхлич, сӑрнай, шӑпӑр, кавал, пуч, сӗрме купӑс, кӗсле тата ытти те. Мӗн ӗмӗртенпе чӑваш халӑхӗ кӗвӗ инструменчӗсемпе туслӑ пулнӑ. Аслӑрах ӑрурисем чылайӑшне астӑваҫҫӗ, ҫамрӑксем вара хӑшӗ-пӗри пирки илтмен те. Ҫакна шута хурса наци радиовӗ ҫӗнӗ кӑларӑм йӗркелеме шутланӑ. Ҫӗнӗ теме те ҫук ӗнтӗ, вӑл малалла аталанни. Малтан эпир 5 ҫул иксӗлми ҫӑлкуҫсем фольклор ушкӑнӗсемпе ирттертӗмӗр. Эп халӑх умӗнче сӑмах панӑччӗ, малалла та тӑсатпӑр тесе кӗвӗ калакансемпе. Ҫак радиоконкурспа эпир ялта пурӑнакан, ялта купӑсӗсене е арчана пытарса хунӑ ытти кӗвӗ хатӗрӗсене те кам арчана пытарса хунӑ, кам чӑланта унӑн, камӑн килте ларать-и. Вот ҫав пытанса пурӑнакан кӗвӗ калакан ҫынсене те вӑратасшӑн эпир. Вӗсенчен ҫамрӑксене куҫчӑр, ҫамрӑксем алла илччӗр. Пӗри чӑваш халӑхӗн кӗвӗ хатӗрсене ӑсталать, тепри хӑй музыка инструменчӗсемпе калама вӗрентет. Жюри пайташӗсем йышне тата ытти пултаруллӑ хастарсем пуҫтарнӑ. Хӑйсем те укӑлча ансамбль йӗркелесе янӑ. Кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансем вӗсем тахҫан-тахҫан авал питӗ нумай пулнӑ. Кашни кӗтӳҫ ялта каланӑ шӑхличпе. Халь вара пачах ун пеккисем сахал, ҫук темеллех. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек авалхи сасӑсене ҫӗклес тесе, авалхи сасӑсемпе, кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансене ҫӗклес тесе хамӑр ҫак пирӗн юхӑм пуҫланса карӗ. Пирӗн халӑх питӗ пултаруллӑ халӑх. Ҫав кӗвӗ хатӗрӗсене ҫумри ҫутҫанталӑкри материалсенчен тунӑ ӗнтӗ. Вӗсене калакансене анчах мар, ӑсталакансене те ҫӳлелле хӑпартас тесе ҫак конкурс пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн раштавӑн 25-мӗшӗнче 18 сехет те 10 минутра Чӑваш Ен наци радиовӗнче шӑхличпе калакансен пӗрремӗш конкурсӗ пулӗ. Ҫулталӑкӗпех пыракан конкурса ытти кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансем пуҫтарнӑҫ. Пӗтӗмпе ҫӗнтерӳҫӗсене 8 номинаципе хаклӗҫ. Шӑхличпе калакансен те, ыттисен те чӑн малтан ҫав кӗвӗ инструменчӗпе пӗр-пӗр вырӑнти юрӑн кӗввине каласа памалла. Унтан хӑйсем суйласа илнӗ кӗвве купӑспа е ытти кӗвӗ хатӗрӗсемпе пӗрле каланине ҫыпӑҫтарса ҫавӑн пек пирӗн пата ҫитермелле ӗнтӗ. Пӗтӗмлетсе ҫулталӑк хыҫҫӑн, ҫак конкурс пынӑ хыҫҫӑн вара каллех концерт-фестиваль пулать. Унта фольклор ушкӑнӗсене те хутшӑнтаратпӑр, вӑл питӗ хӑватлӑ хумпа иртмелле. Ялтан яла янратӑр купӑс конкурса хутшӑнас текенсен Чӑваш Ен наци радиовне шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.